Үйэлэри нөҥүөлээн норуоту үгэс быһыытынан ситимниир Киэҥ Ньурба ыһыаҕа. Саха норуотугар ыһыах диэн айыылар сиргэ муҥутаан чугаһыыр кэмнэригэр алгыс түһэрэн, кэлэр дьылы этэҥҥэ туоруурга дьон-сэргэ олоҕун саха сиэринэн тускулуур, өйү-санааны сааһылыыр ытык үгэс. Киэҥ Ньурба киэлитигэр ыытыллар ыһыахпыт төрүт үгэстэри илдьэ сылдьарынан аар-саарга аатырар суон сураҕырар. Быйыл Арассыыйаҕа норуот төрүт култуурунай нэһилиэстибэтин, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр ийэлэр, Ньурба оройуонугар норуот көҕүлээһинин, Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар, Ньурба оройуонун култууратын ситимэ төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах «Дойду сурахтаах, удьуор утумнаах» диэн киэҥ Ньурба оройуонун Өрөгөй ыһыаҕын бэс ыйын 18-19 күннэригэр кыталыктаах киэҥ киэлитигэр ыытыллаары турар. Быйылгы тэрээһин уратытынан ыһыах аһыллыыта төрүт былыргы ыһыахтар барылларынан алгыс түһэрииттэн алгыстаах кымыһы иһииттэн саҕаланыаҕа. Өрүү буоларын курдук Ньурбабыт дьоно-сэргэтэ бу күннэргэ түмсэн, алгыска тиксэн, көх-нэм буолан тоҕуһуоруохпут, самаан сайыммытын айхаллыахпыт, үрүҥ түүннэри уруйдуохпут, саргыны салайсыахпыт, дьоллоох түһүлгэни олохтуохпут диэн бигэ эрэнэбит.